Με την ευκαιρία του ζήτησα, το είχε ζητήσει και ο Λευτέρης ο Κρέτσος που είναι εδώ και ευχαριστούμε μαζί. Απλώς παρευρίσκεται, δεν χαιρετίζει. Ο Γενικός Γραμματέας Ενημέρωσης και Επικοινωνίας να κάνουμε και μια κουβέντα όλοι μαζί για τον τύπο. Η Αυγή είναι ο εταίρος μας, η Αυγή είναι το σπίτι πια της Μον Διπλωματίκ τα τελευταία 5 χρόνια, 20 χρόνια στην Ελλάδα, 5 χρόνια στην Αυγή. Μην ξεχνάτε, καταρχήν έχουμε βραχιολάκια για όλους, να πάρετε. Όσοι δεν πήραν βραχιολάκια, είναι άπαξ, δεν τα έχουμε για πάντα. Μόνοι όσοι είναι εδώ σήμερα θα πάρουν βραχιολάκια. Ορίστε. Έχει συλλεκτική αξία, δεν είναι ό,τι να είναι. Έχουμε ένα site το οποίο τις τελευταίες μέρες το γεμίσαμε με podcast. Είναι μια πάρα πολύ καλή ιδέα. Δεν θέλω να νομίζει ο Δημήτρης Ξενάκης ότι κλέψαμε την ιδέα από το Inside Story. Το είχαμε στο μυαλό μας έτσι και αλλιώς πολύ καιρό να το κάνουμε. Τα podcast μας βοηθάνε στο να μπορούμε να τα κατεβάσουμε. Εννοείται ότι είναι για αυτούς που δεν μπορούν να διαβάσουν εύκολα, αλλά είναι και για αυτούς που θέλουν να τα ακούσουν στο μετρό, στο αυτοκίνητο, την ώρα που μαγειρεύω, όπως κάνω εγώ, που με βολεύει πάρα πολύ. Και είναι ένα πολύ νέο και δυναμικό μέσο που αναπτύσσεται συνεχώς. Και έχω την εντύπωση ότι αν τα κανονικά μέσα, ας πούμε, τα παλιά, τα παραδοσιακά, δεν επενδύσουν σε αυτό, τότε το χώρο θα τον πιάσουν τα νέα μέσα. Εμείς είμαστε παλιό μέσο. Η Μον Διπλωματίκ επιμένει χαρτί, παρόλο που έχει και site. Θα μας τα πει και ο Σερζ αργότερα. Αυγή λοιπόν ο εταίρος μας, ευχαριστούμε πάρα πολύ το Γενικό Γραμματέα Ενημέρωσης και Επικοινωνίας, όχι επειδή είναι αφεντικό μου εδώ, αυτό δεν έχει καμία σχέση, αλλά έκανε όλο το πακέτο, όλη η υπηρεσία, δουλέψαν όλα τα παιδιά. Τελευταίως το site μας έχει και ένα βιβλίο. Τα άρθρα που δημοσιεύσαμε στην Αυγή για τα 20 χρόνια, που ήταν μια επιλογή, τα μαζέψαμε σε ένα βιβλίο και ήρθε αυτός ο τρομερός τύπος, ο γνωστός άγνωστος, ο Δημήτρης Ιούλος Κοσμίδης, που κάπου εδώ πρέπει να είναι, αν δεν είναι εδώ είναι έξω γιατί τραβάει κουπί, και έφτιαξε και ένα ωραίο εξώφυλλο, έκανε και τη σελιδοποίηση και μπορούν όλοι να το κατεβάσουν. Από χθες που το ανεβάσαμε, είχε καμιά 20 ανθρώπους το κατέβασαν, δωρεάν σε PDF για όλο τον κόσμο. Ευχαριστούμε πολύ και αφήνω το βήμα στο Σερζ. Θα γυρίσω εγώ για τις ερωτήσεις, μην νομίζετε. Bonjour, ou plutôt bonsoir à tous. Donc je vais vous parler ce soir d'une question à laquelle j'imagine que vous serez particulièrement sensible en Grèce, encore qu'elle se pose un peu partout, qui est celle du verrou médiatique contre la démocratie. Jusqu'à ces dernières années, la critique des médias avait disparu du débat public. Nous l'avons réintroduite. Mais, admettons-le, le comportement ouvertement partisan des médias, notamment lorsqu'il s'agit des questions relatives aux décisions économiques et aux politiques européennes, et vous le savez mieux que personne en Grèce, les deux sont souvent liés, ce comportement partisan des médias a favorisé notre pédagogie critique. Et puis, comme souvent, quand un thème est porteur, quand une conscience se développe, ce thème et cette conscience sont récupérés par à peu près tout le monde, y compris par des gens peu recommandables. C'est ce qui explique, par exemple, que Donald Trump aux États-Unis qualifie presque systématiquement les médias dominants, qui lui sont largement hostiles, de fake news. Pourtant, malgré cela, la question des médias occupe encore trop peu de place, me semble-t-il, dans le débat politique. Une fois la campagne et l'élection terminées, chacun ou presque reprend ses mauvaises habitudes, c'est-à-dire s'habitue à ce qui est mauvais. Cette discrétion, cette résignation, n'existe pas seulement en Europe. Elle existe aussi aux États-Unis. Imaginez, a lancé un jour l'universitaire américain Robert McChesney, imaginez que le gouvernement prenne un décret exigeant une réduction brutale de la place accordée aux affaires internationales dans la presse, qu'il impose la fermeture des bureaux de correspondants locaux ou la réduction sévère de leurs effectifs et de leur budget. Imaginez que le chef de l'État donne ordre aux médias de concentrer leur attention sur les célébrités et les broutilles plutôt que d'enquêter sur les scandales associés au pouvoir exécutif. Eh bien, dans une telle hypothèse, les professeurs de journalisme auraient déclenché des grèves de la faim, des universités entières auraient fermé à cause des protestations. Pourtant,
quand ce sont des intérêts privés en position de quasi-monopole qui décident à peu près la même chose, on n'enregistre pas de réaction notable. Et McChesney prolongeait son exercice d'écologie mentale en nous posant une question essentielle. Puisque la démocratie est sans cesse mise en avant, quand avons-nous, au juste, collectivement décidé, à quelle occasion, lors de quel scrutin majeur, qu'une poignée de très grandes entreprises financées par la vente de la publicité est d'abord soucieuse de dégager un profit maximum ou de peser sur le pouvoir politique, deviendraient les artisans principaux de notre information? Quand? À quelle occasion récente? Lors de quel scrutin majeur? Il y a, vous voyez, ces questions qu'on ne pose pas ou qu'on ne pose plus et qui, par conséquent, continuent de se poser puisqu'elles ne sont pas résolues. Il y a cet angle mort, gigantesque, de la propriété des moyens d'information, de ce que cette propriété impose en termes de choix des nouvelles, de sujets qu'on n'évoque pas, ou peu, ou mal. Et disons-le brutalement, il faut cesser d'être surpris qu'un système d'information fondamentalement vicié enfante une information dangereuse pour la vie démocratique. Mesurons donc les risques que nous courons. Depuis quelques années, les tentatives de rupture avec les politiques néolibérales se multiplient. Après l'espérance grecque, assez vite déçue, il y a eu au Royaume-Uni l'élection imprévue de Jeremy Corbyn à la tête du Parti travailliste, puis la campagne de Bernie Sanders, qui est devenu l'homme politique le plus populaire des États-Unis, puis il y a eu en France le score inattendu de Jean-Luc Mélenchon. Ces tentatives de rupture avec les politiques néolibérales ne sont pas toutes transformées, loin de là. Néanmoins, quelques-uns des obstacles à franchir, des verrous à faire sauter, sont dorénavant bien identifiés. Les marchés financiers, dont un commissaire européen vient de nous informer qu'ils allaient apprendre aux Italiens à mieux voter, les entreprises multinationales, les agences de notation, l'Eurogroupe, le FMI, la Banque centrale européenne, le caractère de plus en plus bourgeois des élites politiques. Mais dans cette liste, que vous connaissez en Grèce mieux que personne, manque un élément décisif, régulièrement analysé dans les colonnes du monde diplomatique, mais trop largement ignoré ailleurs, en particulier par les forces politiques de gauche qui devraient pourtant s'en soucier au premier chef. Cet élément, c'est le perfectionnement par l'oligarchie économique et financière d'un verrou médiatique capable de fermer la porte, de disqualifier tout projet contraire au pouvoir des actionnaires. Et au fond, comment en serait-il autrement dès lors que les propriétaires actuels des médias sont aussi de plus en plus les architectes des concentrations industrielles, les bénéficiaires de gigantesques capitalisations boursières, les principaux artisans de l'évasion fiscale? En France, Bernard Arnault, longtemps réfugié fiscal en Belgique, Dassault, qui rédigeait des fausses factures et dissimulait son argent aux îles Vierges, Drahi, qui est lui aussi domicilié dans un paradis fiscal, et tous les autres. Qui d'entre vous fait appel à 8 cabinets de conseils différents pour localiser ses actifs dans 6 paradis fiscaux? Qui parmi vous a fait acheter sa propriété londonienne par une société établie à Jersey, a fait acquérir un de ses yachts par une société maltaise, a immatriculé un autre de ses navires aux îles Caïmans? Eh bien, aucun d'entre vous ne se nomme Bernard Arnault. Aucun d'entre vous ne possède à la fois le principal quotidien économique français destiné aux milieux d'affaires et le principal quotidien national acheté par...
par un lectorat populaire. Combien d'entre vous ont créé une société à Malte, un État membre de l'Union européenne, mais où la TVA est très avantageuse, afin d'y détenir à moindre frais un voilier particulièrement luxueux de 72 mètres que vous avez acheté à Bernard Tapie? Eh bien, aucun d'entre vous ne se nomme Xavier Niel, co-actionnaire du Monde. Faisons le compte, Dassault, Drahi, Niel, Arnault, cela fait déjà 4 des 6 plus grandes fortunes de France qui détiennent un groupe de presse. Et chacun sait que les deux autres, Bolloré et Pinault, ne paient pas non plus scrupuleusement tous leurs impôts. Ainsi, en France, 6 des 10 principales fortunes nationales, la première, la cinquième, la sixième, la huitième, la neuvième et la dixième, sont détenues par des propriétaires de groupes de presse, et 4 au moins de ces 6 fortunes fraudent le fisc, tout en étant sans cesse dorlotées par le pouvoir politique. Malgré tout cela, qui crève les yeux dans ce secteur clé, qui conditionne à la fois l'information publique, l'économie, la culture, les loisirs, l'éducation, on peine à détecter la moindre contre-attaque. Par son refus des règles du jeu, puisse continuer à mettre en danger l'ensemble du continent. Fin de citation de cet éditorial du Monde. Et il me semble que tout est déjà dit dans cet éditorial publié en mai 2012, des thèmes qui vont dominer la perception des Français 3 ans plus tard, quand Syriza arrive au pouvoir. L'idée que les Européens ont déjà beaucoup fait pour la Grèce, l'idée que d'autres peuples ont fait des efforts, que les Grecs refusent, le fait que les règles du jeu doivent s'imposer ou être imposées à chacun des États membres de l'Union européenne, sans exception aucune. Ou, pour le dire plus brutalement, comme l'exprime en février 2012 l'un des vétérans français du commentaire, Alain Duhamel, qui s'exprime alors sur une radio privée, Europe 1, détenue par le groupe Lagardère, est-ce que c'est la faute de l'Europe? Non, ce n'est pas la faute de l'Europe. Ce n'est pas l'Europe qui a triché sur les chiffres. Ce n'est pas l'Europe qui a 40% de son économie qui est parallèle, clandestine, c'est-à-dire illégale. Ce n'est pas l'Europe qui est incapable de mettre son système fiscal sur pied. Et en revanche, c'est l'Europe à qui on demande de l'argent. Fin de citation indignée. Dans l'Express, un hebdomadaire libéral de centre droit, on lit presque au même moment, le même raisonnement au mot près. Ce qui, au passage, montre, comme nous l'avons expliqué depuis plus de 20 ans, que la pluralité des titres ne produit pas le pluralisme des commentaires. Ainsi, le directeur de l'Express s'interroge et s'indigne. Les Grecs plongeront dans la pauvreté. La faute à qui? Au FMI? À l'Europe? Non. La faute aux Grecs d'abord et à leurs dirigeants, qui depuis de nombreuses années ont menti, ont triché, ont eux-mêmes ensablé le pays. De l'autre côté du Rhin, comme vous le savez, le ton n'est pas très différent. Les éditorialistes de la Frankfurter Allgemeine Zeitung, proches du management allemand, estiment, je les cite, « la cause grecque est entendue, ce pays est inamendable, la gabegie, le clientélisme, la corruption sont inscrits dans ses gènes ». Et il est inutile de s'éreinter comme Sisyphe, un grec, pour lui faire retrouver le sentier escarpé de la vertu. Sachez-le, à l'époque, déjà, c'est-à-dire en 2011, on ne donne pas cher de votre indépendance. En juin 2011, un spécialiste français de géopolitique, Alexandre Adler, propose, je le cite, de mettre la Grèce sous protectorat, comme le firent les Anglais en Égypte en 1882. 8 mois plus tard, en février 2012, cette fois c'est un universitaire réputé, Jean-Claude Casanova, qui suggérera une idée semblable sur la radio publique France Culture. Si nous étions au XIXe siècle, nous dirions « il faut mettre la Grèce sous protectorat ». On trouvera même un hebdomadaire qui, en juin 2012, propose en ironisant à peine que l'on rende la Grèce à la Turquie.
Et si l'on rendait la Grèce à la Turquie est en effet le titre de l'éditorial du Point le 7 juin 2012. Je le cite, si l'Europe refuse de continuer à subventionner la Grèce, Syriza entend, paraît-il, organiser un rapprochement entre son pays et la Russie. Mais pourquoi pas avec la Chine, le Venezuela ou le Qatar pendant qu'on y est? À moins que la Turquie, héritière de l'Empire ottoman, ne se dévoue une fois de plus. Jusqu'à son indépendance en 1832, la Grèce a vécu pendant 4 siècles sous domination ottomane. Les incroyables performances économiques de la Turquie ne lui donnent-elles pas la légitimité nécessaire pour assurer le redressement de la Grèce? Au point où on en est, on peut rire de tout, concluait-il. Mais comme les bonnes plaisanteries ne sont jamais perdues, un autre vétéran du commentaire, qui fut longtemps le conseiller des princes, Alain Minck, regrette dans une lettre aux financiers américains publiée le 24 octobre 2012 par la très prestigieuse New York Review of Books que pour des raisons liées à la fierté nationale grecque, la Grèce ne puisse pas être placée sous l'autorité d'une administration provisoire européenne qui la soumettrait aux règles d'une économie moderne. Son souhait, son regret, allait être réalisé quelques années plus tard. Vous voyez donc que longtemps avant la victoire électorale de Syriza, en janvier 2015, bien des éléments de langage, comme on dit, sont déjà en place, dont sans doute le principal, cette idée que les autres Européens ont plus fait pour la Grèce que pour d'autres États, et qu'il est temps que ça cesse. D'autant, deuxième thème, deuxième idée force, que certains peuples européens sont encore plus mal lotis que les Grecs. Dès février 2015, Jacques Attali, l'ancien conseiller de François Mitterrand, l'homme qui a inventé Emmanuel Macron et qui l'a promu auprès de son ami François Hollande, lance ceci. Les petits pays pourraient dire qu'est-ce que nous demandent les Grecs? Ils nous demandent de l'argent pour augmenter leur salaire. Nous, dans les pays baltes, par exemple, ou en Espagne, nous, on vient de baisser nos salaires parce qu'on est dans une situation difficile. Et pourquoi est-ce qu'on prêterait, donnerait notre argent aux Grecs pour qu'ils augmentent leur salaire? C'est un argument qu'on peut comprendre, que les Grecs fassent des efforts. Si les Grecs restaient en bénéficiant de choses qu'on n'aurait pas accordées aux autres, les Espagnols pourraient dire « mais pourquoi pas nous ?» Les Italiens, pourquoi pas nous ? Les Français, pourquoi pas nous ? Et alors l'Europe explose. 2 mois plus tard, dans le quotidien socialiste Libération, la même idée est reprise. Une bonne dizaine d'États ayant consenti de terribles sacrifices pour assainir leur situation économique se refusent à payer pour la Grèce, d'autant que certains sont aussi pauvres qu'elle. Alors même si, au fil des semaines, on verra de plus en plus de reportages sur la douleur et le malheur des Grecs, la sévérité générale envers la Grèce et ses dirigeants sera d'autant plus grande que, troisième idée importante, les électeurs ont favorisé un parti qui, au départ, apparaît aux yeux des grands journaux, des grands médias français, comme très marqué à gauche, trop marqué à gauche, et qui, surtout, prétend résister aux injonctions de la Troïka. Le Figaro, grand quotidien conservateur français, manifeste ce sentiment avec hargne. Alexis Tsipras mystifie les Européens. L'application de son programme irréaliste et démagogique revient à exiger de nouvelles libéralités pour financer l'embauche de fonctionnaires et la distribution de nouvelles prestations. En somme, de faire une nouvelle fois payer par d'autres la gabegie grecque. Qui peut accepter un tel chantage? Bernard-Henri Lévy, vous le savez, a un avis sur tout depuis près de 50 ans. Lui déteste aussi la gauche grecque et en février 2015, il voit en elle un cheval de Troie russe contre la démocratie européenne, un thème qui allait avoir, comme vous le savez, de l'avenir. Ainsi, il écrit « On sait que le premier à avoir félicité Tsipras est l'ambassadeur de Russie. On sait aussi que Syriza a maintes fois affirmé sa solidarité culturelle et politique avec la Russie. Est-il imaginable que Vladimir Poutine ait en la personne du grec Tsipras
et après le Hongrois Orban, un second cheval de Troie dans la guerre de longue durée qu'il semble avoir engagée contre l'Union européenne et ses valeurs. On trouvera même à cette époque un universitaire réputé qui est en ce moment député du parti d'Emmanuel Macron, Jean-Louis Bourlange, pour qualifier Syriza non pas de cheval de Troie de Poutine, mais carrément de terroriste. Peu avant le référendum du 5 juillet 2015, il déclare sur France Culture « J'ai sous-estimé la dimension idéologique du combat de Syriza. C'est des gens qui sont héritiers d'une gauche très dure, la guerre civile grecque, le parti communiste grec, des gens qui ne raisonnent pas du tout comme leurs partenaires et qui sont engagés non pas seulement dans une stratégie hellénique de passagers clandestins, mais dans une stratégie terroriste de révolutionnaires qui veulent faire sauter le bateau. » Fin de citation. Au fond, chacun a bien compris qu'au-delà du seul cas de la Grèce, c'est toute la politique économique européenne qui est en cause. Et la possibilité éventuelle d'en sortir ou d'en choisir une autre, moins austéritaire, moins intraitable, moins soumise aux exigences de l'Allemagne. Si la Grèce parvient à obtenir ce qu'elle souhaite, la gauche antilibérale en tirera en effet argument pour réclamer que la même tentative ait lieu ailleurs. Et alors, c'est aussi toute la pédagogie médiatique des 30 dernières années qui risque d'être menacée. Celle du Monde, celle de TF1, celle de Libération, celle du Figaro, celle de France Culture et celle de presque tous les autres. Dès l'arrivée de Syriza au pouvoir, on évoque donc les risques d'un effet en chaîne et, comme au temps de la guerre du Vietnam et des stratégies anti-insurrectionnelles du Pentagone, on entend parler d'une chute des dominos européens, d'une chute des dominos économiques néolibéraux. Dans le Figaro du 11 février 2015, juste après la victoire de Syriza, on lit par exemple « Partout en Europe, les gouvernements s'astreignent à la rigueur budgétaire, à la baisse des dépenses publiques et au respect des traités européens, mais les populations regardent avec une fascination malsaine ce réveil de l'extrême gauche en Grèce. Quelle que soit la faveur qui sera faite à la Grèce, même si son coût est limité pour les autres Européens, elle aura un effet domino terrible sur l'Espagne, où le mouvement Podemos se voit déjà au pouvoir pour détricoter tous les fantastiques efforts réalisés par ce pays depuis 3 ans. À l'instar de Chamberlain et Daladier revenant de Munich en 1938, certains croiront avoir gagné du temps. Ils n'auront obtenu que la dislocation annoncée de l'Europe, c'est-à-dire à la fois le déshonneur et la guerre. » Fin de citation du Figaro. Si les partenaires européens de la Grèce sont assimilés à Chamberlain et Daladier, je vous laisse imaginer qui tient dans cette composition hardie le rôle de Hitler. En tout cas, il importe de ne pas laisser, comme s'en inquiète aussi le Figaro dès janvier 2015, la Grèce, une nouvelle fois, empoisonner l'Europe. Cependant, cette crainte est également mêlée d'un espoir. Si Syriza échoue, si Tsipras capitule, cela permet, espèrent à la fois les conservateurs et les socialistes comme François Hollande, de lever l'hypothèque d'une autre politique économique, celle qui passe par une remise en cause des traités européens. Alors, on pourra objecter que les Grecs sont souverains, qu'ils ont droit de renoncer à une politique s'ils estiment qu'elle est mauvaise, qu'elle accroît leur malheur. On pourrait le faire à la rigueur. Mais là encore, la réponse est prête. Et on l'entendra souvent entre février 2015 et juillet. C'est la quatrième idée qui va rythmer le traitement médiatique de la crise grecque. L'idée que les 28 États membres, tous issus d'élections législatives, et le dernier élu, sont tous issus d'élections législatives, et que le dernier élu, en l'occurrence la Grèce à l'époque, n'est pas plus démocratique que chacun des autres. Une dérogation grecque aux lois communes contredirait par conséquent le choix des autres. Ou pour le dire avec les mots du directeur de Libération, un intime de François Hollande,
Dictature de Bruxelles? Non. La souveraineté du peuple grec, hautement respectable, s'est heurtée, comme toujours dans l'Union, à la souveraineté des autres nations, tout aussi respectable. C'est le droit de tout créancier de prendre des assurances auprès de son débiteur. Fin de citation. C'est le droit de tout créancier de prendre des assurances auprès de son débiteur. C'est à de telles phrases qu'on reconnaît en France un quotidien de gauche fondé par Jean-Paul Sartre 5 ans après mai 68. 4 idées donc. Je pense cependant que l'argument le plus efficace, le plus dévastateur pendant cette période, celui qui a le plus contribué à empêcher que s'enclenche un mouvement de solidarité des autres peuples européens avec le peuple grec, ce fut le thème lancinant du « Voilà ce qu'aider les Grecs va coûter à chaque Français, ou en Allemagne à chaque Allemand, ou en Espagne à chaque Espagnol, ou en Italie à chaque Italien, ou en Slovaquie à chaque Slovaque, etc. » En France, la campagne est lancée par Le Figaro dès le 8 janvier 2015, titre du journal « Chaque Français paierait 735 euros pour l'effacement de la dette grecque ». Cette campagne est relayée ensuite par la plupart des autres médias, notamment le 26 janvier 2015, par les deux principales chaînes de télévision, TF1 et France 2, le même jour. Les principaux moyens d'information trouvent donc là un moyen presque infaillible de contenir un mouvement de solidarité continentale avec la gauche grecque. Dans une autre configuration médiatique, plus pluraliste, plus démocratique, la Grèce aurait pu être présentée non pas comme un mauvais payeur susceptible d'aggraver les difficultés de ses créanciers, y compris les plus pauvres, mais plutôt comme un pays se situant à l'avant-garde d'un combat contre une politique d'austérité qui avait échoué, une politique d'austérité qu'il importait de remettre en cause. Alors posons-nous la question. Est-ce que le coût pour chaque contribuable français, allemand, italien, slovène, de chaque mesure économique est toujours calculé à l'euro près? Je n'ai pas le souvenir que le coût pour la collectivité des baisses d'impôts, qui ont profité depuis 30 ans et qui continuent de profiter aux contribuables les plus riches, ait été calculé à l'euro près pour le contribuable français, allemand, italien, norvégien, belge ou batave. Je n'ai pas le souvenir que le coût des plans de sauvetage des banques privées ait été calculé et matraqué avec le même acharnement à l'euro près pour chaque Français, Allemand, Espagnol, Belge, Estonien, Slovène ou Tchèque. Et quand, le 27 août 2015, ces mêmes créanciers occidentaux, qui venaient de se montrer intraitables dans le cas de la dette grecque, ont consenti à un effacement d'une partie de la dette de l'Ukraine, quel grand quotidien économique a évalué ce que cet abandon de créance risquait de coûter à chaque Français, à chaque Belge, à chaque Croate, ou même à chaque Grec? Quelle chaîne de télévision s'est hâtée de recueillir, lors d'un de ces héroïques micro-trottoirs, les réactions de badauds terrorisés en imaginant la spoliation qu'une telle remise de dette signifierait pour eux? Au fond, pendant toute cette période et depuis, il s'est agi de faire un exemple, de montrer à un peuple tenté par la rébellion que ça lui coûterait cher, très cher, afin de dissuader d'autres peuples de suivre la même voie. On l'observe aujourd'hui. Dans les grands médias français, il faut à la fois exagérer l'ampleur du redressement grec et menacer d'autres gouvernements, comme celui de l'Italie par exemple, qui seraient tentés eux aussi de rompre avec les règles européennes en leur disant « Souvenez-vous de la Grèce ». Il y a 3 mois, le directeur de Libération écrivait « La Grèce remonte la pente. Elle a fidèlement appliqué la médication amère exigée par l'Europe en échange de son aide massive. Le choix européen de Tsipras semble avoir payé, qu'il soit dit que la décision de rester dans l'Europe est récompensée ».
et comme vous le savez, c'est aussi la thèse de son ami François Hollande. Eh bien, avant-hier, dans Le Monde, un éditorial consacré à la crise italienne estimait, je le cite, « Après avoir exprimé une rancœur légitime contre Bruxelles, les Grecs se sont finalement ravisés en 2015, pensant que la sortie de l'euro causerait plus de dégâts qu'elle ne réglerait de problèmes, un exemple à méditer. Entre la peur de quitter l'Europe et la colère contre ses errements, quel sentiment l'emportera? C'est aux Italiens de choisir. » Les médias sont le bras armé de l'ordre social. Ils sont un bras armé tentaculaire qui n'hésite pas à mêler les registres pour être plus efficace. Eh bien, ce verrou médiatique, il faut le faire sauter. Parce qu'un président français, un gouvernement français ou un président d'un autre pays européen, un gouvernement d'un autre pays européen, qui ne respecterait pas les vaches sacrées du libéralisme, aurait beaucoup de soucis à se faire s'il trouvait face à lui, comme en France par exemple, trois chaînes d'information continues de ce genre, celle de Bouygues, LCI, celle de Bolloré, CNews, et celle de Patrick Drahi, BFM. Alors la question qui se pose à nous est de savoir comment, dans de telles conditions d'adversité idéologique et médiatique, comment nous pourrons faire connaître et faire partager des analyses dissidentes, comment les faire connaître au-delà du groupe de ceux qui sont déjà attirés, voire convaincus par elles. Et il est bien sûr tentant de répondre en rappelant les cas spectaculaires à l'occasion desquels le tir de barrage de la propagande a échoué. Par exemple, le référendum français de mai 2005 et le référendum grec de juillet 2015. Lors de ces scrutins, l'indignation suscitée par l'unanimisme des médias dominants en faveur du oui a en effet constitué un instrument de mobilisation populaire important pour les partisans du non. Un des dirigeants de la gauche grecque alla jusqu'à estimer à l'époque que, je le cite, « le fait que le camp du oui ait mobilisé des politiciens détestés, des commentateurs, des chefs d'entreprise et des célébrités des médias n'a fait qu'enflammer une réaction de classe favorable au non ». C'est un peu ce qu'on a également observé aux États-Unis en 2015, en 2016 plus exactement, avec les campagnes de Trump et de Sanders, qui n'ont cessé de mobiliser leurs partisans contre la partialité des médias, afin de mieux résister à la campagne que les médias ont continué de mener contre eux. C'est-à-dire que si on n'engage pas le combat contre le système de l'information dominante, eh bien on commet une erreur de calcul autant qu'une faute intellectuelle. Parce que nous concédons alors à nos adversaires un terrain de lutte qui devrait être le nôtre. Et c'est l'un des paradoxes de notre époque que de voir les anticapitalistes épargner le capitalisme médiatique, alors même que des individus comme Trump, qui incarne le régime capitaliste sur lequel reposent les empires de presse, des individus comme Trump, eux, ne retiennent pas leur coup. Ce qui est sûr, en tout cas, à mes yeux, c'est que la bataille n'est pas perdue d'avance. Jean-Luc Mélenchon l'avait noté en janvier 2017, « Je sais que les médias français possédés par des milliardaires seront le principal parti d'opposition de mon gouvernement et qu'ils se déchaîneront sans limite. » Dans tous les pays du monde, ils ont été les véritables opposants des gouvernements nés des vagues démocratiques. Mais d'éventuelles victoires politiques resteront sans lendemain et notre indignation impuissante sans une refonte radicale du système d'information, sans des lois extrêmement sévères contre la concentration, sans une moindre dépendance, voire une suppression de la dépendance par rapport aux recettes publicitaires, sans le développement d'un secteur public bien financé et qui n'obéit pas au pouvoir politique, voire, comme nous l'avons proposé, sans la mise en place d'une cotisation information qui financerait un système mutualisé d'impression, de distribution, de correction, de mise en page des journaux et des sites.
Deux mois après la capitulation de Syriza, l'économiste de gauche français Jean-Marie Haribet en tirait la leçon suivante. Sans doute, et je m'inclus dans ce constat critique, sans doute avons-nous été naïfs au point de sous-estimer la violence de classe dont pouvaient faire preuve les dominants, qu'ils soient capitalistes, financiers ou gouvernants, sans oublier leur porte-parole médiatique. En l'absence de mouvements sociaux dans les pays un peu moins touchés par la crise, comme la France, les pays du Sud, surtout s'ils sont petits, comme la Grèce, vont au massacre s'ils croient convaincre par la raison l'armée néolibérale en face d'eux. Fin de citation. Voilà, je vais en rester sur cette conclusion. J'ai été assez long et puis il n'y a pas d'autre conclusion. Il y a une bataille que nous avons lancée il y a maintenant plus de 20 ans et qui continue. Να ευχαριστήσουμε τον Σέρζ Αλιμή. Υπάρχουν ερωτήσεις καταρχήν. Δεν θέλω να ξεκινήσω με τη δικιά μου. Γι' αυτό υπάρχουν ερωτήσεις. Εντικήσιο. Τι ύψους ήταν τελικά αυτή η διαγραφή χρέους της Ουκρανίας, κατάλαβα καλά, της... Έγινε αναφορά σε ένα συγκεκριμένο παράδειγμα διαγραφής χρέους για το οποίο δεν ακούστηκε τίποτα από τα ευρωπαϊκά ΜΜΕ. Έχουμε περισσότερα στοιχεία για αυτήν. Να πάρουμε δύο-τρεις ερωτήσεις, να μην τις κάνουμε μία-μία. Oui. Είσαστε όλοι εντάξει, Χρήστο. Χρήστο Παναγόπουλος. Α, και ο... Να αφήσουμε στον κύριο που είναι πιο μεγάλος, τον κύριο Παπαγεωργίου. Είναι... Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Να σας πω. Μίλησε ο κύριος Χαλιμή για το μοντέλο ιδιοκτησίας των μέσων ενημέρωσης μέσα στην παγκοσμιοποιημένη αγορά και όλα αυτά που ξέρουμε. Το θέμα είναι ποια είναι η αντιπρόταση, ποια είναι η λύση. Διότι βλέπουμε και στη χώρα μας, ας πούμε, αλλά και αλλού, όλες οι προσπάθειες που γίνονται για ανεξάρτητη ενημέρωση τελικά σκοντάφτουν στη χρηματοδότηση. Γιατί πρέπει να χρησιμοποιήσεις διαφημίσεις για να χρηματοδοτηθείς, οπότε θα είσαι εξαρτημένος από τους διαφημιζόμενους ή τις διαφημιστικές εταιρείες, ή θα πρέπει να στηριχθείς στην καλοσύνη των ξένων που λέμε, ζητώντας donation κτλ. Τα οποία δεν δουλεύουν. Δεν ξέρω αν έχει καμιά ιδέα για το θέμα ο κύριος Χαλμή. Χρήστο. Χρήστος Παναγόπουλος από το newsbomb.gr. Θέλω να ρωτήσω τον κύριο Χαλιμή, επειδή τον άκουσα με πάρα πολύ προσοχή να αναλύει διεξοδικά το ελληνικό παράδειγμα και αναφέρθηκε συγκεκριμένα σε όσα έγραφε κατά καιρούς τα τελευταία χρόνια ο γαλλικός τύπος. Είμαι και μισός Γάλλος, μισός Έλληνας, είμαι γαλλόφωνος. Σχετικά με το ελληνικό παράδειγμα. Υπάρχει ένα ζήτημα το 2016 και απλώς θέλω να το αναφέρω αυτό. Το λεξικό της Οξφόρδης εισήγαγε μια νέα έννοια στη δημοσιογραφία που ονομάζεται μεταλήθεια. Η μεταλήθεια είναι ένα πολύ δυσάρεστο φαινόμενο το οποίο δυστυχώς συνδέεται με τα fake news. Και δυστυχώς αυτό το φαινόμενο της μεταλήθειας χρησιμοποιήθηκε κατά κόρον δυστυχώς και από τον γαλλικό τύπο κατά τις πρώιμες περιγραφές της κρίσης σε ό,τι αφορά την, όχι μόνο την κυβέρνηση Τσίπρα αλλά και από την αρχή που η χώρα το 2010 μπήκε στο μνημόνιο, στο πρώτο μνημόνιο. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω λοιπόν ποια είναι η πρόταση που έχει ο κύριος Χαλιμή, ποια είναι η πρότασή σας κύριε Χαλιμή, αναφορικά με την αντιμετώπιση της μεταλήθειας που είναι η επόμενη μάστιγα και είναι η μάστιγα των fake news. Ευχαριστώ. Τσέως, να μείνουμε σε αυτές τις ερωτήσεις και μετά να πάρουμε άλλο ένα κύκλο. Pour la première question, l'effacement de la dette ukrainienne, je n'ai plus tous les détails en tête, mais c'est une mesure qui a été prise en août 2015 et qui concernait une partie de la dette ukrainienne, pas la totalité. Et j'avais été frappé, puisque ça intervenait juste après
la crise grecque du mois précédent, de remarquer à quel point cette mesure était passée sans beaucoup de commentaires, sans qu'elle suscite quelque indignation que ce soit. À vrai dire, elle ne m'indignait pas non plus, mais l'allègement ou la suppression d'une partie de la dette grecque avait semblé indigner la plupart des commentateurs et des gouvernants. Là, quand il s'agissait de l'Ukraine, pour des raisons d'ailleurs qui étaient en partie stratégiques, qui avaient pour objectif de montrer la détermination de l'Union européenne face à la Russie, cet effacement d'une partie de la dette grecque avait été adopté sans trop de difficultés par les gouvernements concernés. La deuxième question m'étonne un peu quand vous m'interrogez en me disant mais quelle est l'autre solution que le monde des médias que nous connaissons actuellement. J'ai presque l'impression que vous avez naturalisé pour l'éternité ce qui est une production historique qui n'a pas toujours existé. Le fait qu'en France, par exemple, les 10 principales fortunes comptent 6 propriétaires d'empires de presse, eh bien, ça n'existait pas jusqu'à une date récente. À vrai dire, dans les années 70, la gauche française s'indignait même quand un homme comme Robert Hersant possédait plusieurs journaux. La concentration des titres qu'il détenait était infiniment moins grande que celle des titres que peut détenir quelqu'un comme M. Drahi ou comme M. Lagardère. Et la fortune de Robert Hersant, à l'époque, était vraiment la fortune d'un homme d'affaires prospère, mais ça n'était certainement pas un milliardaire. Donc cette situation que nous connaissons à l'heure actuelle n'a pas existé de toute éternité. J'ajoute qu'à la Libération, ça a existé en France, mais ça a existé aussi dans beaucoup d'autres pays, il y avait des lois anti-concentration qui interdisait à un industriel de posséder plusieurs titres de presse, voire de posséder un journal, une radio et une télévision à la fois, que ces lois existaient aussi aux États-Unis et que l'un des grands effets de la contre-révolution capitaliste, de la révolution néolibérale, du grand bond en arrière, a été de remettre en cause toutes ces dispositions qui contrôlaient la propriété des médias. Et c'est pour cela qu'on est arrivé à la situation que nous connaissons à l'heure actuelle, mais il y a eu d'autres configurations qui étaient déterminées par des pouvoirs politiques qui avaient d'autres objectifs que les déterminations du pouvoir politique à l'heure actuelle. Autre chose, vous dites quelle est l'autre solution, la publicité ou la bienveillance des étrangers? C'est tout de même un sort assez sinistre que vous réservez à la presse, de devoir choisir entre la dépendance publicitaire et la dépendance par rapport au pouvoir de l'étranger. Eh bien, il y a d'autres possibilités. Plein de journaux vivent autrement. Le Monde diplomatique, pour ne citer que lui, reçoit à peu près 1% de son chiffre d'affaires grâce à la publicité. Et quant à la bienveillance des étrangers, nous ne l'avons pas observée jusqu'à aujourd'hui. Donc la totalité de nos recettes est assurée par d'autres sources que celles que vous présentez comme absolument inévitables. En d'autres termes, nous sommes maintenant dans une situation où parfois nous avons tellement baigné dans cet univers néolibéral, où nous avons tellement été confrontés à des cas qui sont à peu près identiques dans d'autres pays, qu'il nous est difficile d'imaginer qu'il puisse y avoir autre chose, et plus grave, qu'il nous est difficile de nous souvenir qu'il y a eu autre chose dans d'autres contextes politiques. Alors, sur les fake news, bon, c'est une question à laquelle on pourrait répondre très longuement. Moi, c'est une campagne, c'est une thématique qui me met un peu mal à l'aise, selon les cas qui me met mal à l'aise ou qui m'amuse, parce qu'on a l'impression que le problème n'existe que depuis que les grands médias officiels, les médias homologués, n'ont plus le monopole du mensonge, n'ont plus le monopole de la désinformation. Parce que, quand même, souvenons-nous, les fake news, ça a existé avant l'élection de Donald Trump et avant le Brexit. Quand vous travaillez sur les guerres, par exemple, ça n'est pas une petite chose, une guerre.
Ça implique un énorme investissement en ressources économiques, une énorme perte d'hommes. Eh bien, lorsqu'il s'agit des guerres, où est la vérité de l'information? Où était la vérité de l'information pour ne prendre que les derniers conflits? Je ne vais pas remonter à la Première Guerre mondiale et au bourrage de crâne qui est devenu presque mythique depuis, mais pour reprendre les derniers conflits, où était la vérité au moment de la guerre du Golfe, quand on nous parlait des bébés sortis des éprouvettes, des couveuses par les soldats de Saddam Hussein et qu'on apprenait par la suite que cette information ou ce témoignage avait été payé par une agence de communication de Washington, que tout ça avait été complètement inventé, qui avait fait basculer une partie de l'opinion américaine, qui était à l'époque rétive, puisque nous étions à l'été, à l'automne 1990, en faveur du conflit. On connaît la conséquence de ce conflit, on connaît la conséquence de ce type de mensonge. Je ne parle pas de la guerre du Kosovo. Avec plusieurs amis, j'ai consacré un livre aux mensonges de la guerre du Kosovo, au rôle que l'OTAN a joué dans cette affaire. Ce qui fait que je suis assez amusé quand j'apprends que l'OTAN va maintenant apprendre aux journalistes à résister aux fake news. Là, effectivement, ils ont une certaine expérience des fake news. C'est l'hôpital qui se moque de la charité. Elle leur dira comment elle a fait pour les rouler au moment de la guerre du Kosovo, et je ne parle pas de la guerre d'Irak non plus. Or là, il ne s'agit pas uniquement de gouvernants, il ne s'agit pas de gouvernement, il s'agit souvent des médias les plus institutionnels, les plus respectés. Dans ces affaires, vous aviez le New York Times, vous avez le Washington Post, qu'il s'agisse du Golfe, qu'il s'agisse du Kosovo, qu'il s'agisse de l'Irak. Dans le cas du Kosovo, vous aviez la plupart des grands médias français, Libération, Le Monde, L'Express, L'Obs, TF1, France 2, qui ont contribué à diffuser des informations fausses, notamment ce fameux plan Podkova inventé par les services secrets allemands qui a été une justification à l'entrée en guerre de l'OTAN, jusqu'à hier, jusqu'à aujourd'hui, oserais-je dire. Hier, aujourd'hui, nous apprenions qu'un journaliste russe avait été assassiné par les services secrets de Poutine. Ça a été diffusé par l'ensemble des grands médias de la planète. Il y a même des gouvernements qui ont réagi, qui se sont inquiétés, qui ont dit « Ah, c'est quand même pas bien ». Et puis on a appris aujourd'hui que ça n'était pas vrai. On a vu le journaliste en chair et en os. On a appris que le ministre de l'information ukrainien et que le premier ministre ukrainien, dont les nouvelles avaient été aussitôt répercutées comme parole d'évangile, eh bien, avaient menti. Mais là, on n'emploie pas trop volontiers le terme de fake news. En fait, le terme de fake news est le terme qu'on prête à ses adversaires. Quand on se trompe soi-même, c'est juste une erreur sans importance. Merci. Moi, je vais relancer les deux dernières questions. C'est à mon tour de poser une question. Je vais te relancer les deux dernières questions d'une autre optique. Parce que dans tes réponses, tu nous as dit qu'il y a d'autres modèles de la presse, mais justement, tu nous as aussi dit que les gens ne font plus confiance à la presse. Parce que justement, ils ont défendu des idées qu'il y a des fausses. Dans une époque où les gens ne font plus confiance à la presse, où ils ont appris les gratuits par Internet, parce qu'il y avait beaucoup de gratuits sur Internet, la presse meurt. Et l'exemple du monde diplomatique, de son indépendance, c'est presque unique dans le monde. Je ne sais pas si en existe d'autres. Et Marina avait continué après moi. Vas-y, continue. Ήθελα να προσθέσω στην παρατήρηση αυτή και ένα ερώτημα, το οποίο έχει να κάνει με την προηγούμενη ερώτηση που είχε κάνει και ο κύριος Παπαγεωργίου. Τελικά, ο Monde Diplomatique από πού χρηματοδοτείται, δηλαδή ποιες είναι οι πηγές εν τέλει, δηλαδή πώς έχει καταφέρει να επιβιώσει μέσα σε αυτό το δυσχερέστατο κλίμα, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί, τουλάχιστον για τον παραδοσιακό τύπο. Και έχουμε και μια ερώτηση εκεί ακόμα, να είναι στο ίδιο κλίμα λίγο για να το ολοκληρώσουμε. Premièrement, merci beaucoup pour votre analyse assez profonde sur les situations en Grèce de la part de la presse française. Et la question de faire des preuves eux-mêmes, et c'est vraiment pour les quotidiens, pour les gens, pour les peuples, c'est très difficile de trouver la vérité. Merci. Να ολοκληρώσουμε και αυτό και να πάμε μετά. Έχουμε ήδη τρεις ερωτήσεις. Είναι η Φανή. Bien. Alors,
quand tu disais les gens n'ont pas confiance en la presse, le terme de la presse est beaucoup trop large. La presse, c'est à la fois Fox News et le monde diplomatique. Donc je pense que les gens ont raison de ne pas avoir confiance en Fox News, qui est une usine à mensonges. Je pense qu'en revanche, on fait notre travail de manière plus professionnelle. Et le résultat, c'est que lorsque nous répondons à une demande qui n'est pas satisfaite ailleurs, assez logiquement, les gens se tournent vers nous. Lorsqu'ils n'ont pas à nous reprocher les bobards de guerre qu'ils peuvent reprocher à d'autres journaux, eh bien, ils en tirent les conséquences quand il s'agit de faire un choix différent. Et maintenant, ce qui est certain, c'est que, et c'est l'une des évolutions positives de ces dernières années, ce qui est certain, c'est que la critique des médias s'est beaucoup diffusée. Que lorsqu'un journal ment ou se trompe, il n'est plus protégé comme auparavant par la loi du silence. Avant, il y avait une espèce de système d'omerta. Un journal ne reprochait pas les erreurs de l'autre afin que l'autre ne lui reproche pas ses propres erreurs. Et comme la plupart des lecteurs, des téléspectateurs ne passent pas leur vie à faire la critique de l'information, ils ont autre chose à faire, eh bien une nouvelle chasse l'autre et on oublie ce qu'ont fait les uns et les autres quand il s'agissait d'analyser tel conflit, qu'il s'agisse d'un conflit armé ou d'un conflit social. Parce que vous savez que lors des conflits sociaux, aussi les médias en général se démènent pour discréditer la cause des manifestants et la cause des grévistes. Donc je pense que la critique des médias nous a servi sur ce plan, puisqu'elle a réussi à montrer la différence entre notre production et celle des autres. Alors vous me demandez comment nous sommes financés, comment le monde diplomatique est financé. J'évoquais tout à l'heure le fait que nos recettes dépendaient pour 1% de la publicité, donc il reste 99% pour le reste. Bah, le reste, c'est presque exclusivement les ventes et les abonnements du journal. Les ventes qui se sont développées ces trois dernières années, y compris les ventes de journal papier, alors qu'on nous avait beaucoup annoncé que nous pensions nous-mêmes que les ventes de journal papier étaient condamnées à péricliter, à décliner, en dépit d'un système de distribution qui est de plus en plus malmené, bousculé. Nous arrivons à maintenir nos ventes de journal papier, donc être présent dans les kiosques, être présent dans la vie publique du pays. Et par ailleurs, nous avons beaucoup développé nos abonnements, notamment les abonnements numériques. Et il est vrai que le numérique est une ressource potentielle importante. Nous avons enfin fait quelque chose que peu de journaux font, mais que peu de journaux ont les moyens de faire, qui est de développer un service qui est l'abonnement à nos archives, puisque nous existons depuis 1954. La totalité de nos archives sont disponibles. Donc quand les gens veulent rentrer en quelque sorte dans la profondeur d'un sujet, disposer de cette profondeur historique, de signatures différentes, parfois prestigieuses, ils se reportent sur nos archives. Et pour nous, ça a été une ressource supplémentaire. Autant dire que depuis 4 ans, nous dégageons des bénéfices, plus ou moins importants, relativement conséquents, qui nous permettent, le cas échéant, d'aider les éditions étrangères, internationales, qui sont dans la difficulté, ou en tout cas de réduire les sommes que nous leur demandons, parce que la situation que nous observons n'est pas nécessairement la situation qu'on observe dans d'autres pays. Alors enfin, sur la Russie, la question des médias et de la Russie est une question intéressante, parce que quand on y réfléchit, quand même, la France a eu une élection présidentielle il y a peu de temps, au cours de laquelle trois des principaux candidats souhaitaient que la politique française à l'égard de la Russie soit changée, voire largement transformée. C'était le cas, pour des raisons tout à fait différentes, bien sûr, mais enfin, peu importe. C'était le cas de Marine Le Pen, c'était le cas de Jean-Luc Mélenchon, et c'était le cas de François Fillon. Ces trois candidats ont obtenu à peu près 70% ou 60% des voix. Sans doute 70% si on ajoute aussi les petits candidats, dont certains, comme Nicolas Dupont-Aignan, souhaitaient aussi que la politique française à l'égard de la Russie soit infléchie. Bon,
Mais le résultat, c'est que c'est le quatrième qui l'a emporté et qui, lui, était sur une ligne beaucoup plus hostile à la Russie. Toujours est-il qu'il est un peu paradoxal que dans un pays qui s'est prononcé en faveur de candidats qui souhaitaient une réorientation de la politique étrangère vis-à-vis de la Russie, les médias soient à ce point frénétiques quand il s'agit d'accuser la Russie du pire, y compris quand elle le commet, parce que la Russie n'est pas innocente, loin de là. Nous avons publié dans le monde diplomatique nombre d'articles qui sont très critiques envers le régime intérieur de la Russie, envers un certain nombre de ses initiatives diplomatiques. Mais le traitement médiatique en France est universellement hostile, ou presque universellement hostile, alors même que l'opinion est, semble-t-il, beaucoup plus partagée. En tout cas, moi, quand il s'agit d'une nouvelle qui vient d'éclater, qui concerne la Russie, un attentat ou quelque chose qu'on lui reproche, je prends un peu de temps, je ne me sens pas obligé de réagir aussitôt qu'on tire sur ma corde. Et je pense que le cas de l'Ukraine risque de marquer les mémoires. Cet énorme mensonge diligenté par le gouvernement et aussitôt répercuté par la plupart des médias qui, en général, se tirent quand même argument et se prévalent de vérifier l'information. Là, ils ont annoncé la mort de quelqu'un qui était vivant. Non seulement ils l'ont annoncé, mais ils l'ont aussitôt commenté pour déterminer de manière assez précise l'identité de l'assassin. Και μάλιστα το editorial του Serge, το οποίο είναι ένα από τα δύο podcast που προλάβαμε να κάνουμε του Απριλίου, ήταν το διαταγή εκτέλεσης, license to kill, σχετικά με το Skripal και το πώς φέρθηκαν στη Ρωσία τα μέσα. Είναι ακριβώς αυτό που έλεγε πριν. Λοιπόν, η Φανή είχε προτεραιότητα. Θα ήθελα να ρωτήσω, μας εξετέθη η κατάσταση του τύπου και η θέση του τύπου απέναντι στην Ελλάδα της κρίσης. Θα ήθελα πιο συγκεκριμένα να ήξερα για τους ίδιους τους δημοσιογράφους που δουλεύουν σε όλα αυτά τα μέσα στα οποία αναφέρθηκε ο κύριος Χαλιμή, και πόσο μπόρεσαν να είναι, ας πούμε, αντικειμενικοί απέναντι σε αυτή την κατάσταση την οποία υπερασπίστηκαν στα μέσα στα οποία δούλευαν. Δοθέντος ότι τυχαίνει να πολλά χρόνια να έχω εκπροσωπήσει την ΕΣΥΕΑ στην Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία Δημοσιογράφων, όπου έχει διαμορφωθεί ένα μέτωπο βορείων-νοτίων. Οι Γάλλοι και τα τέσσερα συνδικάτα τα γαλλικά και μάλιστα και οι πιο συντηρητικοί έχουν έρθει με τους Μεσόγειους, ας πούμε, και δεν είναι με τους Βόρειους. Είναι πάρα πολύ ευνοϊκοί απέναντι στην Ελλάδα όταν μιλάνε στις διάφορες συναντήσεις που γίνονται. Έχουμε πάρα πολύ καλή συνεργασία και διερωτώ με πώς μπορούν, ας πούμε, και να ανταπεξέρχονται σε αυτή την αποστολή που έχουν την επαγγελματική και πώς το ερμηνεύει το όποιο φαινόμενο ο κύριος Χαλιμή. Ο Γιάννης είχε μια ερώτηση και μετά εδώ. Bon. Κυρία. C'est plutôt deux points de réflexion et pas de question. Premier point de réflexion, le modèle du monde diplomatique, ça peut s'appliquer à un marché assez large comme c'est le public francophone. Il y en a des francophones dans tout le monde. Ça peut être appliqué pour un média anglophone ou hispanophone. Il y en a dans tout le monde. Mais quoi faire quand on parle d'un média en langue grecque, en langue estonienne ou encore en langue maltaise? Deuxième point de réflexion, dans cette guerre de propagande, quel est le rôle des associations de journalistes? Il n'y a pas une responsabilité personnelle et collective dans tout cela. Merci. Et Kyria? Να κάνω μια ιδεολογική
ερώτηση μάλλον με ιδεολογικού περιεχομένου. Μετά από την συνθηκολόγηση του Ιουλίου του 2015 έχει γίνει στην Le Monde κάποια συζήτηση ή αρθρογραφία για το τι θα μπορούσε να γίνει εάν ο ΣΥΡΙΖΑ την εποχή που διαπραγματευόταν αυτό το κρίσιμο πεντάμινο δεν είχε μόνο τους 28 απέναντί του, είχε και όλο το σύστημα το ελληνικό, το πολιτικό και της δεξιάς και του ΠΑΣΟΚ και της αριστεράς που οι μεν του λέγανε κλείσε, συνθηκολόγησε γιατί πέφτουμε στα βράχια, οι άλλοι λέγανε το ξέρουμε ότι θα συνθηκολογήσεις και γι' αυτό δεν σε στηρίζουμε ως αριστερά. Έχει γίνει μια αποτίμηση του πώς θα μπορούσαν να είναι τα πράγματα αν η αριστερά συντεταγμένα συντασσόταν μαζί με το ΣΥΡΙΖΑ και δεν του βάζε τρικλοποδιές και αν αυτό που έγινε στην Πορτογαλία, αν μπορούσε να γίνει μια κυβέρνηση με την αριστερά, τον μπλόκο της, η συνεργασία που έγινε με τους σοσιαλιστές, το Κομμουνιστικό Κόμμα και τον μπλόκο της αριστεράς στην Πορτογαλία θα μπορούσε να είναι ένα παράδειγμα του πώς μπορείς να ορθώσεις μόνο αν ενωθεί η αριστερά σε ένα κοινό στόχο και δεν βάζει τρικλοποδιές στο ένα κόμμα στο άλλο, όταν έχεις να κάνεις με τα θηρία με τα οποία παλεύεις επί 5 μήνες. Αυτό, ευχαριστώ. Έχω άλλη μια ερώτηση. Υπάρχει κάποια άλλη, γιατί θα είναι τελευταία ευκαιρία. Γιώργο, εσύ κλείνεις. Ναι, απλώς θα κάνω μια σκέψη πάνω σε αυτά που είπε ο κύριος Χαλιμή για το οικονομικό μοντέλο και με την παρατήρηση του κυρίου για την μετέκδοση της αγοράς. Η Monde Diplomatique είναι ένα μέσο ενημέρωση το οποίο απευθύνεται στη διεθνή αγορά και έχει και το πλεονέκτημα της γλώσσας. Και βλέπουμε στην αγορά σήμερα τα λίγα παραδείγματα που καταφέρουν να φτιάξουν ένα βιώσιμο μοντέλο και να οδηγήσουν τον χρήστη, δηλαδή τον αναγνώστη, να πληρώσει για το περιεχόμενο, όπως λέμε, είναι διεθνή. Δηλαδή είναι η New York Times, η Financial Times. Στις εθνικές αγορές δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Τώρα, βεβαίως, πολύ σωστά και συμφωνώ και εγώ, κάνατε την παρατήρηση ότι είναι ένα θέμα, το πρόβλημα των μέσων συνδέεται και με την πολιτική και κοινωνική οργάνωση που έχουμε τώρα. Και κατά την προσωπική μου γνώμη, χρειάζεται μια άλλη πολιτική και κοινωνική οργάνωση. Αλλά αυτό είναι και λίγο ταυτολογικό, διότι αυτό ζητούμενο είναι μέσα από τις δεδομένες συνθήκες. Πώς θα δημιουργήσουμε συνθήκες αυτονομίας και ανεξαρτησίας στον τύπο. Τώρα, ήθελα να σας πω και κάτι. Είπατε για τα μονοπόλια την εποχή του Ρομπέρ Ερσάν κτλ. Τώρα, αυτή τη στιγμή δεν ξέρω αν το πρόβλημα είναι τα μονοπόλια σε κάθε αγορά ή το παγκόσμιο μονοπόλιο της ενημέρωσης που υπάρχει με την Google, έτσι, το Facebook, δηλαδή που έχουν απορροφήσει και τεράστια μεγέθη πόρων διαφήμισης, μισή διαφήμιση έχει μεταφερθεί εκεί πέρα με τα καλά της και με τα κακά της. Και έχουν κατεβάσει και την αξία, ας το πούμε έτσι, του περιεχομένου του δημοσιογραφικού, το οποίο έχει γίνει αυτό που λέμε χρηματιστηριακό προϊόν. Δηλαδή δεν είναι σε μεγάλες κλίμακες, δεν έχει διαφορετική αξία. Όλα τα κείμενα είναι ίδια, ας πούμε, άμα τα δούμε σε αυτή την... Τελείως διαφορετικό, βέβαια, είναι κείμενα πολύ ειδικά, όπως της Monde Diplomatique, αλλά και αυτά, τουλάχιστον, βλέπουμε ότι έχουν διάφορους περιορισμούς. Αυτά. Ευχαριστώ. Bien, en ce qui concerne le traitement, pour prendre la première question, le traitement de la crise grecque, quelles étaient les attitudes des journalistes français, m'a-t-on demandé? Bon, c'est difficile pour moi de vous répondre parce que je ne les ai pas tous interrogés, mais quand on lisait la presse française, quand on regardait les médias, on observait qu'il y avait une certaine sympathie avec la population grecque, avec le sort qu'elle vivait, sous forme d'histoire humaine plus ou moins poignante, mais que lorsqu'il s'agissait de traiter de la question politique, le mémorandum, faut-il l'accepter, faut-il céder aux conditions de la Troïka, là les choses étaient différentes. Vous aviez en quelque sorte deux niveaux. Vous aviez les reporters sur le terrain qui venaient vous voir, qui vous donnaient la parole, et on voyait des images assez attachantes d'un peuple qui souffrait, qui connaissait des conditions de vie difficiles, mais ça ne changeait rien quant à la perception générale de la question politique. Et la question politique, elle était traitée par les responsables de la rédaction, les responsables de la direction, les éditorialistes, qui, eux, estimaient qu'il n'y avait pas d'alternative aux conditions que vous posait la Troïka et que vous posait Madame Merkel. À vrai dire,
il y avait deux niveaux dans le traitement de la presse française, et il était très rare que vous ayez des articles de fond sur les questions économiques et financières qui reprenaient vraiment les débats tels qu'ils se posaient et qui étaient profondément critiques des politiques qu'on prétendait vous imposer. À vrai dire, c'était tellement rare qu'il y a eu un journaliste qui l'a fait assez régulièrement sur un site qui n'est pas nécessairement très regardé et qui a eu une très grande popularité, qui l'a fait sur le site de La Tribune, qui était un journaliste économique qui, sur le site de La Tribune, prenait au sérieux, en quelque sorte, les consignes que vous donnaient les Européens, montrait à quel point elle était stupide et à quel point vous aviez raison de les récuser. Et ces articles ont en quelque sorte fait le tour de la blogosphère, enfin de ceux qui s'intéressaient à la situation de la Grèce et qui voulaient avoir un autre son de cloche que celui que délivraient les éditorialistes et les spécialistes économiques et financiers qui officiaient dans la plupart des grands médias. Sinon, j'insiste là-dessus, il ne faut pas négliger la très grande importance qu'a eu ce traitement à partir de janvier-février 2015, de la question de ce que l'effacement de la dette grecque coûterait à chaque Français. Puisque, en général, lorsque vous aviez ce sondage, ça devenait un sujet présenté par la télévision publique ou privée, qui était suivi de ce qu'on appelle un micro-trottoir. Donc on interrogeait des gens qui n'avaient pas plus suivi la crise grecque que ça, qui ne connaissaient évidemment pas le détail de la situation de vos finances publiques, et on leur demandait, est-ce que vous êtes prêts à payer 730 euros pour l'effacement de la dette grecque ? Évidemment, quand vous prenez quelqu'un qui sort de la boulangerie en lui demandant, est-ce que vous êtes prêt à payer 730 euros pour les Grecs, même s'il aime beaucoup la Grèce, sa première réaction, c'est de dire non. Et on en avait en quelque sorte construit une réalité politique sur laquelle s'appuyaient les responsables français, notamment François Hollande ou Michel Sapin, qui utilisaient beaucoup cette corde-là en disant « mais les Français ne sont pas prêts à payer pour les Grecs » et qui, en général, se fondaient sur les sondages pour poursuivre l'orientation qu'ils avaient déjà décidé de suivre. Je pense que cette manière de traiter le conflit est assez éclairante parce que, évidemment, il est très difficile de regarder les médias pendant cette période et de dire ils n'ont pas parlé des souffrances du peuple grec. C'est pas vrai, ils en ont parlé. Il y a eu beaucoup de sujets sur ce thème. Mais c'était presque un traitement humanitaire, ça n'était pas un traitement politique. Lorsqu'il s'agissait de trancher de questions de fond, de questions politiques, de questions stratégiques, qui impliquaient l'avenir et la construction de l'Union européenne, là, le débat n'a pas eu lieu. Le débat a peut-être été porté par des hommes politiques d'opposition, dans la mesure où on leur donnait la parole, mais dans les grands médias, dans leur ensemble en tout cas, ce débat n'a pas eu lieu. La question ensuite m'a été posée de savoir ce qu'on fait quand on est un petit média qui ne dispose pas d'un large marché international comme le monde diplomatique. Alors je vous indique tout de suite que le monde diplomatique ne tire pas l'essentiel de ses ressources du large marché international, à vrai dire l'essentiel des finances du journal est assuré par les ventes du journal sur le marché français, belge, suisse. Et bon, les éditions internationales sont une contribution intéressante, mais qui n'est pas massive à notre équilibre financier. Et les ventes du monde diplomatique à l'international nous rapportent beaucoup moins que les ventes sur le marché national, parce que le réseau de distribution coûte beaucoup plus cher, etc. Donc parfois, c'est un apport financier modeste. Donc c'est bien sur le marché national, et puis plus largement la Suisse et la Belgique, que nous avons l'essentiel, que nous tirons l'essentiel de nos ressources. Que faire pour un autre média? Vous évoquez effectivement, je ne sais pas, un petit pays comme l'Estonie ou, je ne sais pas, la Slovaquie. Là, c'est plus difficile de penser s'en tirer avec la vente de papier, surtout dans un pays où le réseau de distribution est modeste ou mauvais. Mais je pense que c'est dans ce genre de cas qu'il faut revenir à la proposition qu'a faite Pierre Rimbert il y a quelques années dans les colonnes du Monde diplomatique. Notre projet pour la presse,
cette idée d'une cotisation information. Après tout, on ne cesse de nous dire que l'information, c'est essentiel. Ben, si l'information, c'est essentiel, eh ben, il faut le financer. Il n'est pas anormal que soit les impôts, soit une cotisation sociale financent une information pluraliste. S'il s'agit de l'avenir de la démocratie, eh bien, l'information doit avoir son rôle à jouer, doit pouvoir demander des ressources publiques de la même manière que la culture, que l'instruction, que bien des choses qui sont parfois moins indispensables au fonctionnement d'une démocratie vivante. Alors ça, c'est une disposition qui ne peut entrer en application que s'il y a une bataille politique qui parvient à la faire aboutir, à un projet de loi, à une nouvelle organisation des finances publiques. Mais nous ne sommes pas obligés de nous en tenir au type de système que nous connaissons à l'heure actuelle en disant « dans le cadre de ce système, ça ne peut pas marcher ». Eh bien, si dans le cadre de ce système, ça ne peut pas marcher, il faut sortir du cadre. Et c'est à ça que la politique sert aussi. Alors, rôle des... Je ne sais pas si c'est... Je pense que c'était à peu près au même moment, on m'a posé une question sur le rôle des associations de journalistes, dans quelle mesure ils peuvent peser sur l'orientation de l'information. Bon, la vérité, c'est que cette question est une question qui s'expose à une réponse sinistre. C'est qu'ils pèsent de moins en moins. Ils pèsent de moins en moins sur l'organisation de l'information et sur le choix de l'information. À vrai dire, quand on évoquait le cas tout à l'heure de Libération, jusqu'à il n'y a pas très longtemps, enfin il y a une dizaine d'années environ, était la propriété de la société des rédacteurs du journal. Et ils ont dû céder ce contrôle sur la décision, sur la direction du journal. Le directeur était nommé par les rédacteurs. Ça n'est plus le cas. Là maintenant, le directeur est nommé par le propriétaire. Et les rédacteurs n'ont que le pouvoir de s'opposer, mais à une majorité des deux tiers, je crois, à la décision du propriétaire. Mais ils ne peuvent pas entrer en conflit avec le propriétaire indéfiniment, parce que sinon le propriétaire dira « Ben écoutez, moi je me retire, vous vous débrouillez ». Et le journal a fait faillite quand il était entre les mains de ses rédacteurs. Il s'est passé la même chose avec Le Monde. Jusqu'à une date récente, c'est-à-dire ce qu'on ne conçoit pas, et c'est le cas de la presse française comme de beaucoup d'autres journaux, c'est que dans les années 70, Le Figaro, Le Monde et Libération étaient très largement gouvernés par leur société des rédacteurs. Le Monde et Libération étaient même la propriété majoritaire de leur société des rédacteurs. Et puis, progressivement, à mesure que les journaux ont connu des difficultés financières, ils se sont tournés vers des actionnaires, qui étaient souvent des milliardaires, et qui, pour accepter de secourir ou de transformer, je ne sais pas si c'est secourir ou transformer, mais enfin, l'un n'allait pas sans l'autre, de transformer ces journaux, on dit la condition, c'est que ce verrou de la société des rédacteurs saute. Nous n'accepterons pas d'investir dans un journal si nous ne contrôlons pas la manière dont il est gouverné. Ce qui fait que parfois les sociétés de rédacteurs émettent, si vous voulez, des motions s'indignant de ceci ou s'indignant de cela, mais qui n'ont guère le pouvoir de faire grand-chose. À vrai dire, l'exemple le plus caractéristique dans cette affaire est l'exemple de la grève qui a éclaté à l'automne 2016 à iTélé, qui était la chaîne de Bolloré, qui est devenue depuis CNews, et qui a démontré que les propriétaires étaient prêts pour imposer leur volonté à contraindre au départ la quasi-totalité des journalistes. Les journalistes se sont mis en grève et 94 des journalistes de iTélé sur 120 ont ensuite quitté la chaîne. Le patron a dit « Vous n'aurez pas satisfaction, j'ai envie de me débarrasser de vous, et je suis prêt à payer pour me débarrasser de vous ». Il a payé donc des indemnités de licenciement tout à fait appréciables. Les journalistes, ayant compris qu'ils n'obtiendraient pas satisfaction sur leurs autres revendications, sont partis avec la somme qu'on leur proposait, et après le patron, Bolloré, à recruter des journalistes beaucoup moins payés, beaucoup plus dociles, qui avaient compris qui était le véritable patron, et la chaîne a repris ses activités. Ce qui permet de situer un peu le pouvoir des journalistes
dans des grandes entreprises de presse qui appartiennent à des patrons milliardaires. Je ne sais pas s'il reste une question que je n'ai pas traitée. Ah oui, alors mais les réflexions que nous avons pu former sur la crise grecque quand elle a éclaté, est-ce que Syriza aurait dû faire ceci ou cela? Ben, nous avions bien conscience du rapport de force. Nous savions qu'effectivement la Grèce représentait un peu plus de 2% du produit intérieur brut, qu'elle affrontait une coalition de la plupart des États européens, que surtout l'Allemagne avait décidé de faire un exemple et de n'accepter aucun compromis avec la Grèce. Et il me semble que dans cette affaire, la responsabilité est bien sûr, en dernière analyse, celle du gouvernement grec, mais aussi et peut-être davantage la responsabilité des autres gouvernements européens. Et moi, je suis particulièrement sévère, comme il se doit, envers le gouvernement français, dont on pouvait attendre, dont on pouvait espérer qu'il tirerait argument des demandes de la Grèce pour essayer de desserrer l'étau financier qui pesait sur les autres États européens et qui n'a rien fait de ce type, qui, à vrai dire, comme il s'agissait de 2015, avait décidé, au contraire, que la Grèce prouverait qu'une politique différente en Europe n'était pas possible, dès lors qu'à ce moment, François Hollande avait déjà renoncé à proposer une autre politique. Vous vous souvenez que pendant sa campagne électorale, il avait annoncé que s'il était élu, il demanderait que les traités européens soient modifiés. Moi, président. Moi, président, etc., etc. Bon, ben, le jour même de son élection, il a été voir Madame Merkel. Son avion a été frappé par la foudre et lui a eu une révélation. Et la révélation, c'était qu'il ne pouvait rien faire, qu'il ne voulait rien faire. Et dans ces conditions, il était très clair qu'il ne souhaitait surtout pas que Tsipras réussisse ou tente ce à quoi il avait lui-même renoncé en France. À vrai dire, il est devenu l'un de vos adversaires les plus intraitables, plein d'aménité dès lors que vous aviez décidé de céder au dictat de la Troïka, mais il aurait été impitoyable si vous aviez eu l'intention d'y résister. Ευχαριστούμε. Όχι, έχουμε κλείσει, το είπαμε ότι θα... Μάλλον δεν κατάλαβε. Να το ρωτήσετε κατεβαίνοντας, γιατί πρέπει να το κλείσουμε, έχει και το μετρό πρόβλημα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Μη φύγει κανείς χωρίς το βραχιολάκι, έτσι, οπωσδήποτε έχει βραχιολάκια έξω.